Militer Rusia melancarkan serangan besar-besaran ke Kursk dalam misi mengusir personel Ukraina. Selama 24 jam terakhir, pesawat tempur Rusia menyerang formasi 7 Brigade Angkatan Bersenjata Ukraina di wilayah Kursk, dan juga menyerang cadangan 11 Brigade di wilayah Sumy. Demikian dilansir Kementerian Pertahanan Rusia tanggal 15 September. Serangan udara, tembakan artileri, dan aksi tempur pasukan telah merusak konsentrasi tenaga kerja dan peralatan dari Brigade Mekanis ke-22, ke-61, dan ke-115, tank ke-17, Brigade Serangan Udara ke-80 dan ke-95, serta Brigade Pertahanan ke-129. Serangan terhadap cadangan dilakukan di 14 daerah berpenduduk di wilayah Sumy. Serangan menyasar daerah konsentrasi pasukan musuh di wilayah Sumy serta di cadangan Brigade Mekanis ke-21, ke-22, ke-41 dan ke-61, Brigade Serangan Udara ke-82 dan Brigade Serangan ke-92 Angkatan Bersenjata Ukraina, Brigade Presiden Pertama, serta Brigade Pertahanan ke-101, ke-103, ke-106 dan ke-119 Angkatan Bersenjata Ukraina di daerah pemukiman Akhtirka, Belopolie, Banichi, Podolagi, Suravka, Pobodi, Katerinovka, Ratkovka, Sumy, Pavlovka, Svesa, Sostka. Pesawat pembom Rusia Su-34 menghancurkan konsentrasi personel dan peralatan pasukan Kiev di wilayah Kursk. Awak pesawat tempur pembom supersonik multifungsi Su-34 dari Angkatan Udara menyerang konsentrasi personel dan peralatan militer Angkatan Bersenjata Ukraina di wilayah perbatasan wilayah Kursk. Serangan itu dilakukan terhadap target yang diintai menggunakan bom udara dengan modul perencanaan dan koreksi universal, yang memungkinkan serangan tepat dari jarak aman dari garis kontak tempur. Setelah menerima konfirmasi dari intelijen tentang penghancuran target, awak kembali dengan selamat ke lapangan terbang keberangkatan, kata Kementerian Pertahanan Rusia. Kerugian pasukan Ukraina di arah Kursk mencapai lebih dari 13.100 prajurit. Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan lebih dari 13.100 prajurit di arah Kursk secara total, termasuk lebih dari 300 prajurit dalam 24 jam terakhir. Selama 24 jam terakhir, Angkatan Bersenjata Ukraina telah kehilangan lebih dari 300 prajurit dan 15 kendaraan lapis baja, termasuk 2 tank, 1 pengangkut personel lapis baja, dan 12 kendaraan tempur lapis baja, serta 2 artileri, 1 kendaraan teknik untuk pembersihan rintangan, dan 5 mobil. 5 prajurit Ukraina telah ditawan. Secara total, musuh telah kehilangan lebih dari 13.100 prajurit selama pertempuran di arah Kursk, kata militer Rusia. Так, ну вот здесь вы можете видеть очередной страйкер, который был уничтожен за трофеем Мартыхинова 110-й бригады. Вот. Здесь противник был остановлен, в дальнейшем рассредоточился по лесополке. Дальше пройдем, как вы все увидите. Здесь были выставлены засады противника. Понятно, что в дальнейшем он был выбит. Было проведено РПД. Вот. Противника здесь не осталось. Остались только те, которые лежат в земле сейчас. Оборудовали себе секрет, засаду возле дороги. Вот, смотрим. Накрыли массетью. Паёк остался, синий скотч, вода прозора, сигареты. То бишь здесь они находились, здесь была засада. Машина осталась, пехота спешилась, рассредоточилась. В дальнейшем она была выбита. Сейчас мы пойдем по маршруту, по которому отходил противник. Естественно, по продвижению маршрута будете неоднократно видеть следы пребывания противника, который в дальнейшем был выбит. Вот надпись. Вот, что не видно сейчас.
Эти трофеи были уже собраны с уничтоженных боевиков. Все иностранного производства. Здесь американского производства патроны. Ну, единственное, что, наверное, собственное производство. Противогаз производства Чехия. Гранатомет РПГ производства Болгария. Были дерзкие заходы бронегрупп по дорогам и закрепление в лесополках. Ну а дальше их последующее уничтожение. Rusia disebut kini mulai melancarkan serangan ke Kursk, wilayahnya yang sebagian dikuasai oleh Ukraina. Untuk mengambil alih provinsi tersebut, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengatakan bahwa Rusia telah mengerahkan sebanyak 60.000 hingga 70.000 sergadunya. Mereka mengerahkan sebanyak itu, tetapi belum membuat kemajuan serius, kata Zelensky pada pertemuan tahunan ke-20 Strategi Eropa Yalta, Sabtu tanggal 14 September. Presiden Zelensky menjelaskan bahwa sebelumnya ada 40.000 pasukan Rusia di Kursk, namun karena Putin ingin cepat dikuasai, maka pihaknya menambah hingga 70.000 personel. Seperti yang mereka katakan, deokupasi. Sangat menyenangkan bahwa tidak hanya kami, tetapi juga mereka berbicara tentang deokupasi wilayah mereka, kata Zelensky. Menurut Zelensky, ia belum melihat keberhasilan serius apapun. Militer Ukraina, jelasnya, bertahan dan melakukan segala yang diperlukan untuk langkah-langkah militer politik. Ancaman Perang Dunia Ketiga kembali terjadi. Ini setidaknya terlihat dari ucapan terbaru Presiden Rusia Vladimir Putin, Kamis waktu Moskow. Presiden Putin memperingatkan NATO akan risiko perang secara langsung, terutama jika negara-negara Barat menyetujui penggunaan senjata jarak jauh oleh Ukraina untuk menyerang wilayahnya dan membuat Rusia menjadi target. Ini akan mengubah sifat konflik secara signifikan, kata Putin. Itu berarti bahwa negara-negara NATO, Amerika Serikat, negara-negara Eropa, sedang berperang dengan Rusia, katanya. Jika demikian halnya, maka dengan mempertimbangkan perubahan sifat konflik, kami akan mengambil keputusan yang tepat berdasarkan ancaman yang akan kita hadapi. Peringatan keras Putin itu muncul saat pejabat Amerika Serikat AS dan Inggris membahas permintaan Kyiv agar mereka melonggarkan aturan tentang penembakan senjata barat ke Rusia, lebih dari 2,5 tahun setelah invasi Moskow ke Ukraina. Sebagai informasi, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky memohon kepada sekutu barat untuk membiarkan Ukraina menembakkan rudal termasuk ATACMS jarak jauh AS dan Storm Shadow Inggris ke dalam wilayah Rusia. Menteri Luar Negeri AS Antony Blinken dan Menteri Luar Negeri Inggris David Lammy telah mengisyaratkan bahwa pembatasan tersebut mungkin dicabut minggu ini, dengan dalih pengiriman rudal balistik Iran ke Rusia. Iran telah membantah mengirim rudal apapun ke Rusia, menyebut tuduhan itu sebagai perang psikologis oleh negara-negara yang terlibat dalam mempersenjatai Ukraina. Kanselir Jerman Olaf Scholz sehari setelah pernyataan Putin menegaskan Jerman sebagai anggota NATO tidak akan pernah mengizinkan Ukraina memakai senjata jarak jauh NATO menyerang teritori Rusia karena sama halnya menyeret NATO ke dalam perang melawan Rusia. Senada dengan Kanselir Jerman, London secara resmi membantah laporan media bahwa mereka telah memberikan izin kepada Ukraina untuk meluncurkan serangan dengan rudal Storm Shadow di dalam wilayah Rusia. Departemen Luar Negeri Amerika juga melalui pernyataan resmi menyatakan bahwa Amerika Serikat belum siap untuk mengumumkan pencabutan pembatasan serangan jarak jauh oleh Angkatan Bersenjata Ukraina jauh ke dalam Federasi Rusia dan tidak ingin berspekulasi tentang hal ini. Что киевский режим сможет наносить удар в территории России западными вооружениями большой дальности. И, судя по всему, это решение либо вот-вот будет принято, либо, судя по всему, вообще уже принято. И эта вещь, конечно, экстраординарная. Хотел вас попросить прокомментировать то, что происходит. Происходит попытка подмены понятий, потому что речь не идет о разрешении или запрете киевскому режиму наносить удары по российской территории. Он и так наносит с помощью беспилотных летательных аппаратов и другими средствами. Но когда речь идет об использовании высокоточного оружия большой дальности западного производства,
это совершенно другая история. Дело в том, что я уже об этом говорил, и любые эксперты это подтвердят, и у нас, и на Западе. Наносить удары современными высокоточными системами большой дальности западного производства украинская армия не в состоянии. Она не может этого делать. Это возможно только с использованием разведданных со спутников, которыми Украина не располагает. Это данные только со спутников или Евросоюза, либо Соединенных Штатов, в общем, с натовских спутников. Это первое. Второе, и очень важное, может быть, ключевое, заключается в том, что полетные задания в эти ракетные системы могут, по сути, вносить только военнослужащие стран НАТО. Украинские военнослужащие делать этого не могут. И поэтому речь идет не о том, чтобы разрешать украинскому режиму наносить удары по России этим оружием или не разрешать. Речь идет о том, чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет. Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться. Militer Rusia merilis rekaman penghancuran tambang Yuzhno-Donbasskaya nomor 3, tempat posisi angkatan bersenjata Ukraina berada. Serangan Rusia menyasar di antara Ugledar dan desa Vodianoye yang baru saja direbut. Dalam rekaman, serangan artileri Rusia bertubi-tubi ke sasaran. Mustahil ada pasukan musuh yang tersisa. Demikian keterangan video relawan Timur Jauh Rusia.